Plaub txoj cai sau ntawv uas koj tsim nyog paub. Txoj cai tim ib, sau kab lus kom muaj ncua khoob. Txhua txhua kab lus twg, peb yuav tsum tseg ib qho ncua khoob los yog ib qho space. Qhov ncua khoob ntawd yog tseg cia kem tej lo lus kom txhob sib npuab thiaj li zoo nyeem, thiab thiaj li zeem tau tias ib lo lus yog txij tus txwm ntawv twg mus txog rau tus txwm ntawv twg. Piv txwv li ob kab lus no, kab liab yog sau tsis muaj ncua khoob. Kab liab no ua rau peb nyeem nyuaj heev. Peb twv tsis tau tias xyov kab lus liab no yog ib lo lus xwb los yog muaj pes tsawg lo lus nyob rau hauv. Kab ntsuab yog sau muaj ncua khoob. Kab ntsuab no peb tuaj yeem zeem tau meej pem tias ib ntsauv ntawv twg yog ib lo lus. Thaum sau ntawv ntawm tej lo lus twg peb yuav tsum tseg ib qho ncua khoob, leej neeg nyeem thiaj li paub meej tias ib ntsauv ntawv twg yog ib lo lus. Tsis tas li ntawd, sau ntawv muaj ncua khoob kuj ua rau leej neeg nyeem nyeem yooj yim. Txoj cai tim ob, thaum sau ntawv peb yuav tsum sau thawj tus txwm ntawv ntawm thawj lo lus ua tus ntawv loj. Sau li ntawd nws thiaj qhia tau tias lo lus ntawd yog pib ib kab lus tshiab lawm. Piv txwv li kab lus txiv duaj twb siav lawm. Ntawm kab lus no, lo lus txiv yog thawj lo lus ntawm kab lus, thiab tus txwm ntawv tos kuj yog thawj tus txwm ntawv ntawm lo lus txiv. Yog li peb yuav tsum muab tus txwm ntawv tos sau ua tus ntawv loj. Piv txwv ntxiv li kab lus kuv xav noj txiv duaj. Nyob ntawm kab lus no, lo lus kuv yog thawj lo lus ntawm kab lus, thiab tus txwm ntawv kos kuj yog thawj tus txwm ntawv ntawm lo lus kuv. Yog li peb yuav tsum muab tus txwm ntawv kos sau ua tus ntawv loj. Txoj cai tim peb, txhua txhua lo lus npe txhiaj cwb ntsees, peb yuav tsum sau thawj tus txwm ntawv ntawm thawj lo lus ua tus ntawv loj. Piv txwv li lo lus Nyiaj Pov Yaj, Zoov Laj Lis thiab Tshua Xab Tsab. Ntawm no, lo lus Nyiaj Pov, Zoov Laj thiab Tshua Xab yog lo lus npe txhiaj cwb ntsees uas yog leej tib neeg lub npe. Yog li peb yuav tsum sau thawj tus txwm ntawv ntawm cov npe no ua tus ntawv loj. Lo lus Yaj, Lis, Tsab kuj yog npe txhiaj cwb ntsees tib yam. Cov npe no yog leej tib neeg lub xeem. Yog li tej lo lus no peb kuj yuav tsum sau thawj tus txwm ntawv ua tus ntawv loj. Piv txwv ntxiv, lo lus Looj Ceeb, Tseej Maim thiab Paj Tawg Lag. Tej lo lus no kuj puav leej yog npe txhiaj cwb ntsees uas yog npe nroog los yog npe zos. Yog li peb yuav tsum muab thawj tus txwm ntawv ntawm cov npe no sau ua tus ntawv loj tib yam nkaus. Txoj cai tim plaub, peb yuav tsum muab thawj tus txwm ntawv ntawm lo lus npe hnub thiab npe hli sau ua tus ntawv loj. Lub npe hnub thiab npe hli kuj yog npe txhiaj cwb ntsees uas yog hais tuav ntsees rau lub npe ntawm ib hnub twg los yog ib hli twg. Yog li peb kuj yuav tsum muab thawj tus txwm ntawv ntawm lo lus ntawd sau ua tus ntawv loj. Piv txwv li kab lus, zwj hli hnub tim 8 7 hli 2026. Ntawm kab lus no, lo lus zwj hli yog lub npe hnub ntawm ib lub lim piam. Yog li peb yuav tsum muab thawj tus txwm ntawv ntawm lo lus zwj hli uas yog tus txwm ntawv zos sau ua tus ntawv loj. Lo lus xya hli yog lub npe hli ntawm ib lub xyoo. Peb kuj yuav tsum muab thawj tus txwm ntawv ntawm lub npe xya hli uas yog tus txwm ntawv xos sau ua tus ntawv loj tib yam nkaus. Yog hais lus xwb ces peb yuav hais li cas los tau tag. Tab sis yog thaum peb muab cov lus ntawd sau ua ntawv, peb yuav tsum sau kom raug raws txoj cai nws thiaj li muaj txhooj thiab thiaj muaj fij xwm. Yog koj haj tseem xav paub ntau tshaj no, caw koj mus nyeem rau phau ntawv Ib Haiv Neeg Ib Tug Ntawv. Phau ntawv ntawd muaj nyob rau hauv Barnes and Nobles.